Loron di'ak no loron ksolok ba maluk telespetadór sira hotu televizaun GMN ne'ebé namkari iha Timor, no mós iha fatin ne'ebé de'it ita-boot sira horik ba. Oras ne'e hasoru malu ho ha'u, Padre Bento Barros Pereira, iha programa Oras Ida nian. Ksolok tebes ba ha'u ata, no mós ho ita-nia konvidadu iha ne'e. Hasoru malu ho ita-boot sira atu sasin ba malu esperiénsia moris nian. Iha okaziaun ida-ne'e, ka edisaun ida-ne'e, ita sei bá hasoru malu hamutuk ho ita-nia konvidadu, Señór Brigadeiru Jenerál João Miranda Aluk Descartes, bondia. Bondia. No, loron di'ak. Loron di'ak. Ita hasoru malu ho señór atu fahe ba malu esperiénsia moris nian ne'ebé fó folin ba ninia an rasik, maibé mós fó folin mai ita no fó roman mai ita sira ne'ebé maka oras ne'e kontinua hela ita-nia moris ho esperiénsia ne'ebé nia iha riku tebes. Nune'e, dala ida tan agradese barak tebes ba ita-boot tanba disponivel hodi mai fahe esperiénsia iha programa Oras Ida-ne'e nian. Ha'u ata hahú hodi husu ba ita-boot katak, orijinariamente ita-boot husi distritu ida ne'ebé no ita-boot nia moris iha loron saida mak ne'e? Obrigadu barak ho oportunidade ida-ne'e. Ha'u husi munisípiu Lautém, subdistritu Lospalos, suku Filoro, aldeia Irara. Ha'u moris iha dia 3 de junho de 1953, husi família ida ne'ebé ke agrikultór, família ida simples. Com certeza iha tempu portugés nian. Klaru. Iha maun-alin sira hamutuk ita-boot sira iha na'in hira? Ha'u, komu ha'u-nia pai matebian iha feen tolu. Ha'u husi nia segunda mulher ninian. Iha pai ninia feen kaben hetan oan na'in neen. Feto na'in lima, mane ida. Husi segunda mulher ne'ebé maka horis ha'u ho ha'u-nia alin, ami na'in rua de'it. Ha'u ho feto ida. Ha'u-nia mãe, tantu madrasta ninian, mane mate iha ai-laran durante prosesu funu 24 anos. Iha esperiénsia moris hanesan família nian ne'e, com certeza iha buat balu ne'ebé maka hela ba ita hanesan oan sira hela ba tempu naruk nia laran. Ne'e duni, simples de'it, saudades eternas saida mak ita-boot iha ba ita-boot nia parente sira? Ha'u sinceramente, ha'u, depois de moris mai ho 10, 11 anos, tantu ha'u-nia inan-aman hatama ha'u ba iha eskola. Mas depois de ha'u pasa ba iha terseira ba kuarta klase, iha 1968, infelizmente ha'u-nia inan ne'ebé mak ha'u horis ha'u mate. I ida-ne'e, ha'u sente ba hanesan falta boot ida ba ha'u, iha ha'u-nia vida moris nian. Ne'e duni, i ha'u-nia alin mós iha altura ne'e sei idade entre 10, 11. Ha'u deside tantu hapara tiha ha'u-nia eskola hodi tantu haree ha'u-nia oan, alin. Ne'e duni ita-boot mak hahú momentu ne'ebá ita-boot maka hala'o fali servisu hodi tau matan fali ba? Ha'u mak tau matan ba ha'u-nia alin, tanba, prontu, ami iha ami-nia madrasta, mas ita-boot hatene, nu'udar oan kiak, ita-nia konsiderasaun haree la hanesan tantu ho oan rasik ne'ebé mak, tanba ida-ne'e mak halo com que ha'u sente la iha vontade atu kontinua ha'u-nia estudu, i ha'u para tiha iha altura ne'e. Sin. Maski nune'e, mas hanesan oan sempre iha saudades ba inan ho aman sira ne'e duni. Buat ruma, saudades ruma ne'ebé markante tebes iha ita-boot nia moris para depois halo ita-boot luta duni ba ita-boot nia moris. Ida markante ba ha'u hanesan, sai hanesan ha'u bele dehan katak sai hanesan motivu ba ha'u oinsá atu ha'u bele tantu buka, oinsá atu hadi'a ha'u-nia vida, momentu ha'u-nia inan lakon husi ha'u-nia sorin. Ida-ne'e ha'u sente hanesan falta boot ida, katak inan ida ne'ebé mak devia iha para atu haree ha'u to'o ha'u sai adultu, sai harii uma-kain ida antes nia ne'e fila. Mas prontu, la akontese hanesan ne'e i ha'u sente katak, mezmu ke nia la iha, mas ha'u tenke hakaas an, esforsa an, oinsá atu hadi'a, portantu, ha'u-nia vida ida-ne'e. Ida-ne'e mak sai hanesan motivu ba. Iha relasaun ho maun-alin sira seluk, maski inan la hanesan, maibé, com certeza iha relasaun ho maun-alin sira seluk, iha nafatin. Iha relasaun iha. Maibé hanesan ohin ha'u dehan katak, ita inan-aman ida ho inan ketak. Ambiente la, ambiente la hanesan, la hanesan. Prontu, ita-boot ohin hatete dehan, kuandu iha ona tinan 10, inan-aman sira hatama ba eskola, maibé depois ita-boot para tiha. Para tiha ida-ne'e, será que depois de ne'e iha tempu balu nia laran kontinua fila fali? Ezatamente. Ha'u depois de, ha'u para iha 68, 69, 70, iha 72 ba 73, iha eskola noturna ida. Ministra husi eskola ne'e, portantu, ministra husi Forsas Armadas. Momentu ne'e, iha kompañia ida bolu dehan Kompañia Kasadores númeru 14, iha Lospalos ne'ebá. Kompañia ida-ne'e mak ministra eskola ida-ne'e. Eskola noturna, ha'u bá frekuenta eskola ida-ne'e. Momentu ne'e, eskola ne'e kalan. Kalan i prontu, profesór ida be hanorin ne'e mós kolega di'ak ida. I nia hanorin i ema ne'e, para além de profesór hanorin alunus, nia profesór mós bá iha karaté. Nia sai profesór tiha iha altura ne'ebá. Ne'ebé prontu nia bá kalan ida oras 2. Oras 1 bá hanorin tantu matérias eskola nian, i oras 1 bá halimar ho nia kona-ba ezersísiu ba karaté nian, sin, karaté nian. Ne'e katak iha tempu loron, hanesan ohin dehan, noturnu, ne'e duni, tempu loron ita-boot halo servisu, hanesan ohin ita-boot dehan para depois tau matan ba alin. No iha kalan maka halo fali Ha'u-nia vida, portantu, depois de ha'u-nia inan mate, ha'u-nia vida ne'e ha'u dedika ba kasa. Tanba ha'u-nia aman matebian ne'e kasadór di'ak ida. Nia para além de lori kuda, hodi kasa rusa, lori asu, i ho kilat. Mas ha'u komu kilat, altura ha'u sei menoridade, ema la fó fiar, ne'ebé ha'u lori prontu asu, lori kuda ba kasa. Ha'u lori ida-ne'e mak sustenta, portantu, ha'u-nia vida. Klaru, ha'u-nia aman tau matan duni. Mas ha'u mós esforsa i hakaas an hodi hadi'a, portantu, ha'u-nia vida, porque iha altura ne'ebá ne'e, hanesan ohin ha'u dehan, ha'u-nia inan la iha tiha ona i ha'u tenke esforsa an para atu hadi'a ha'u-nia vida. Ha'u-nia vida, portantu, loron dedika ba kasa. Kasa lori asu, lori kuda ba kasa. I kalan, ha'u tenke ba eskola. Depois de ita-boot halo vida ida hanesan ne'e, kontinua nafatin ho eskola, ninia durasaun iha tinan hira nia laran? Ha'u eskola tinan ida. Eskola tinan ida i ha'u kuarta klase, portantu, ha'u esforsa an atu hasai kuarta klase, infelizmente kuarta ne'e frekuénsia de'it tanba profesór ida ohin ha'u temi ne'e, nia seidauk, ha'u seidauk ezame, nia misaun hotu. Komu nia tropa, nia misaun hotu, nia fila i prontu. Ha'u para tiha ona ho iha ne'e, iha 73 ha'u para tiha ona. 73 ha'u para tiha, 74 iha servisu militár obrigatóriu ida. Momentu ne'e ha'u iha 17 para 18. Servisu militár obrigatóriu, mas la'ós ida primeira liña, mas segunda liña nian. Bolu ha'u, prontu, ha'u hakarak ka lakohi, iha momentu ne'e la iha opsaun. Ita tenke tama. I prontu, ha'u tama duni iha 74, ha'u tama ba iha Timor tomak, iha Timor tomak, iha Timor tomak. Obrigatóriu. Iha territóriu Timor laran tomak. Husi parte leste to'o mai iha rai ikun. Maibé ne'e ha'u hanoin ita-boot tama iha ne'ebá ne'e hanesan adapta de'it ona karik tanba antes ne'e la'o hela ho profesór sira mesak ema forsa de'it ne'e duni, com certeza aprende ona buat balu antes. Ezatamente, porque eskola ida ha'u ohin dehan ne'e eskola militár, ne'ebé ha'u iha mínimu koñesimentu ona kona-ba vida militár. Ne'ebé ha'u tama ba iha ne'ebá ne'e, ne'ebé ha'u ladún iha ona difikuldade, maibé prontu, hanesan formasoens ne'ebé mak sira fó ne'e, ne'e mak matérias balu ne'ebé ke prontu, ha'u sai hanesan buat novidade, mas hakarak ka lakohi prontu. Ita, sempre, buat foun ita sempre hakarak atu. Ita sempre hakarak atu aprende. Iha ne'ebá, iha tempu ne'ebá, militár obrigatóriu ne'e ba joven sira ho idade hira mak tenke ser? Iha altura ne'ebá ne'e, 18, depois de completa 18 anos ne'e, feto mak lae. Mas mane obrigatoriamente tenke tama ba iha vida militár. A não ser que depois de prosesu selesaun ne'e, hetan tantu situasaun ruma, como, por exemplo, se iha defisiénsia, ou defisiénsia tantu aspetu fíziku ou psikolójiku, ou kondisaun saúde ruma mak la permite, ida-ne'e mak la admite atu tama ba iha vida militár. Mas fora de ida-ne'e, ne'e tenke tama, depois de kumpre misaun tinan tolu, depois mak sai. Pergunta ida kuriozu, maibé husu opiniaun pesoál ida mós kona-ba ne'e, buat públiku ida. Iha Timor, pesoalmente ita-boot, ho esperiénsia ne'ebé iha ne'e, ho mós agora knaar ne'ebé ita-boot hala'o hela daudaun, ita-boot hanoin katak é nesesáriu militár obrigatóriu? Ba ha'u, pesoalmente, ha'u dehan katak é nesesáriu. É nesesáriu porque, para além de eduka ema, ita haree, tantu situasaun atuál ita-nian, ha'u hanoin nesesáriu liu. Nesesáriu liu ita adota sistema ida, servisu militár obrigatóriu. Para depois de tinan tolu kuandu pasa vida ida-ne'e, sira iha ona minimamente oinsá mak atu asegura tantu dixiplina, iha tantu ninia vida, iha ninia moris. Porque se nia la iha dixiplina, kuantu mais nia labele impoin, portantu nia labele husu ka nia labele ezije dixiplina ba ema seluk. Tanba ne'e mak ha'u-nia hanoin, ha'u-nia hakarak, se bele, servisu militár obrigatóriu di'ak, buat ida pozitivu ida. Pozitivu, ba atu eduka tantu joven sira. Tanba ne'e se sai mós hanesan formasaun ida, la'ós de'it ba joven, bele mós hanesan formasaun ida ba nasaun no sentidu sira be futuru nasaun nian. Ita-boot iha tinan hanesan ohin dehan to'o ona 74 sira-ne'e iha ona idade sira be forma família nian. Será que iha ne'ebá ne'e ita-boot forma família ka seidauk? Ha'u iha 74 atu tama ba 75, ha'u forma tiha ona ha'u-nia família. Forma família menus de tinan ida funu tama. Funu tama iha 75, prontu, kuandu funu tama, ha'u tama ba iha tantu organizasaun bolu dehan Forças Armadas de Libertação Nacional, FALINTIL. Ya, ita-boot, entaun, kuandu funu tama iha Timor, ita-boot iha idade por volta de? Ha'u iha idade entre, portantu, 20 ba 21. 20 ba 21? 20 ba 21, sin. Portantu, idade be ita tenke hamriik duni hodi luta hasoru ne'e. Ohin Exelénsia temi forsa, iha ida-ne'e FALINTIL kedas ona ka Forsa Armada de, ohin temi naran ida ha'u. Por acaso, iha 75 ne'e, Forças Armadas de Libertação Nacional, FALINTIL ne'e harii tiha ona. Maibé, momentu ha'u tama ba ne'e, ami sei tama ba iha faze ida sira bolu dehan katak milísia das FALINTIL. Ha'u tama ba iha organizasaun ida-ne'e, antes sai hanesan efetivu ba FALINTIL. Entaun, situasaun polítika iha momentu ne'ebá ne'e, ita-boot ho idade hanesan ne'e, com certeza akompaña ona. Akompaña, sin. Ita-boot akompaña ona. Nu'udar joven ida iha tempu ne'ebá, ita-boot nia reasaun ne'ebé mosu naturalmente ne'e, relasiona ho situasaun polítika ne'e oinsá? Antes de funu invazaun tama. Sinceramente, ha'u bele dehan katak iha momentu ne'ebá ne'e, prontu, ema balun iha envolvimentu polítiku iha altura ne'ebá. Tanba sira, balun, ha'u la hatene, mas balun iha nosaun kona-ba polítika. Mas ha'u, sinceramente, ha'u kuandu tama ba iha Forças Armadas de Libertação Nacional, FALINTIL ne'e, Timor-Leste nia FALINTIL ne'e, ha'u ba ho, ha'u tama ho motivu ida de'it. Motivu ida, tama ba para atu halo funu, partisipa funu para atu liberta rai ida-ne'e, povu ida-ne'e, ne'e buat ida ke iha altura ne'ebá ha'u seidauk mehi. Mas ha'u tama ba iha Forsas Armadas ne'e, porque momentu ne'e ami karik tiha ona kilat. Mas ohin dehan, kuandu eskola ne'e, aprende tiha ona. Eskola aprende i kuandu invazaun, antes invazaun tama, kuandu forsas rua husi partidu, tantu UDT ho Fretilin, kuandu problema iha ne'e, iha altura ne'e, ha'u tama tiha ona ba iha Milísias FALINTIL ne'e. FALINTIL nian. Ohin bolu naran, sei bolu hela naran milísia. Milísia, sin. FALINTIL. Tama ba iha milísia FALINTIL nian. I ba dala rua ba fronteira, fila mai mak foin invazaun tama. Invazaun tama, iha momentu ne'e ne'e, ida ne'ebé mak motiva ha'u atu mantein ha'u-nia pozisaun hanesan elementu ida ne'ebé mak hakarak halo parte, tantu instituisaun Forsas Armadas nian ne'e ne'e, ba ha'u pesoalmente, ha'u la temi kolega sira seluk, mas ha'u pesoalmente, iha altura ne'e, hanesan ohin ha'u dehan, joven ida, ho kilat ida, mas atu sé de'it nia kakorok ba ida atu tesi ne'e la iha. Oh, ita halo, ita hadau, ó mak mate, ó ha'u mak mate. Duké ha'u ho kilat ida, mas see fali ba ema ida para atu tesi de'it kakorok. Ida-ne'e de'it, ida-ne'e mak hanesan motiva ha'u hodi mantein tantu iha Forsas Armadas. Bele dehan primeiru atu halo autodefeza ka, primeiru atu Autodefeza i autodefeza. Antes, tantu hetan mínimas ideias, mínimus koñesimentus kona-ba tantu oinsá mak atu partisipa prosesu funu ne'e ne'e, ho koezaun, ho firmeza. Ita bele dehan, iya, buat sira polítika nian, maibé mós hola hanesan ita mós iha ona koñesimentu kona-ba ideia sira ukun-an ho saida sira-ne'e, ne'e duni. Ne'e duni hanesan fó liután espíritu ka oinsá? Sinceramente, ha'u dehan katak ha'u até décadas de 80, ha'u seidauk iha nosaun ida. Nosaun, ha'u seidauk iha, funu ha'u iha hanoin. Tama ho partisipa ativa loos. Partisipa ativa. Mas ha'u seidauk iha nosaun ida atu liberta rai ida-ne'e, atu liberta povu ida-ne'e, prosesu ne'e atu hala'o oinsá. Ha'u seidauk iha nosaun ida. Só a partir de 81, quando o atual negociador das fronteiras marítimas, ex-comandante e ex-primeiro-ministro, prezidente Kay Rala Xanana Gusmão, kuandu halo formasaun polítika iha fases de guerrilla, ida-ne'e mak a partir de 81, 80 ba 81, mak ami foin iha mínimus koñesimentus, mínimas ideias, katak funu ne'e ne'e, nia objetivu ne'e ne'e, atu liberta rai ida-ne'e, povu ida-ne'e. Atu bá to'o iha objetivu ida. Antes ne'e hanesan atu halo defeza. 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 Antes lakohi atu fó ninia an para atu ema oho ne'e la. Pois, ho idade hanesan ohin ita-boot dehan rasik. Kuandu invazór sira tama, ita-boot ho família sira evakua bá kedas iha ai-laran ka, ou ita-boot, hanesan ohin dehan tiha ona, sei reziste iha sidade laran hamutuk ho maluk sira seluk tanba kaer tiha ona kilat? Antes invazaun mai, depois de golpe e contragolpe, iha setembru, agostu, ita-nia maluk sira iha sidade Dili, iha ne'e funu tiha ona. Mas setembru, ami husi parte leste, tantu a parte Lospalos, Baucau, Viqueque, ami mós tun mai ona. Tun mai ona i funu, ami bá funu ho ita-nia maluk la'ós ema seluk. Ita-nia maluk. Ne'e tama tiha ona iha situasaun ida be adventu ba invazaun nian? Seidauk. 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 Ida ita-boot sira mai bá to'o fronteira ne'e? Ne'e mós seidauk? Ne'e seidauk. Ne'e seidauk tanba ami sei hasoru forsa ida ne'ebé mak pertense ba iha partidu UDT nian. Oke, oke. I ami bá hasoru sira iha Batucada, iha Balibó, depois duni sira tun ba iha Batucada. Iha setembru, semana rua ida hanesan ne'e fila. Fila iha outubru, bá fali. Bá fali, bá fali iha Bobonaro. Bobonaro mais parte Taponi nian. Bá iha ne'ebá i outubru fins, hanesan ne'e ami bá iha ne'ebá, fila iha novembru entre 10 e 15. Ami fila mai, bá tiha Lospalos, i iha Dia 7 de dezembro mak invazaun Indonézia. Mas ami bá iha Bobonaro nian ne'e, sira, tropas Indonézia, infiltrasaun sira. Tropas Indonézia, sira hamutuk tiha ona ho forsa, restu forsas UDT ninian. Mas sira seidauk hatudu an katak ami mak ida-ne'e. Iha dia 7 de dezembro mak sira foin abertamente hatudu an katak. Mas momentu ne'ebá ne'e oinsá mak ita-boot sira konsege identifika, no sentidu de identifika dehan katak sira, prontu, sira ne'e Indonézia mak hamutuk ho maluk timoroan sira be iha UDT ne'e. Tanba ami identifika através de asaun ne'ebé mak sira halo. Porque sira, para além de asaun ne'ebé mak sira halo iha terrenu, iha rai, husi rai, husi tasi mós, haruka bombardeamentus mai, husi lalehan mós, iha momentu ne'ebá ne'e, sira halo tiha ona bombardeamentu. Ah, sira hahú tiha. Ida-ne'e hatudu mai ami katak porque UDT la iha forsa ida-ne'e. La iha kapasidade ida-ne'e. Ida husi UDT nian hotu, ró hotu. Sin, tanba ne'e mak iha momentu ne'e ne'e, sira tama tiha ona, mas sira seidauk, abertamente seidauk hatudu an. Kuandu fila husi fronteira mai, bá kedas iha, ita-boot sira fila fali ba Lospalos. Ba Lospalos, sin. Maibé ho esperiénsia ne'ebé mak iha daudaun hanesan ita-boot sira iha Tapo no mós iha Batugade hirak ne'e hotu, iha momentu ne'ebá ita-boot sira hanesan hatene, seguru tiha ona katak sira mai, sira sei tama duni. Depois de Batugade seidauk, mas depois de Bobonaro ninian, ami fiar katak, ami fila mai fiar katak Indonézia sei tama. Sei tama. Sei tama porque sira ajuda, apoia tiha ona. Oke. Depois de sira tama tiha iha 7 de dezembro, sira tama, ita bele dehan hanesan ofisialmente sira tama ne'e maka ne'e iha 7 de dezembro, ita-boot ho família tomak nafatin iha Lospalos. Sin. No iha ne'ebá hahú ona organiza an oinsá atu reziste. Tantu iha ne'ebá, iha Lospalos ne'ebá ne'e mós harii prepara tiha ona, tantu através de diresaun Komité Sentrál da Fretilin, fó orientasoens i parte kuaze husi munisípius hotu-hotu, sira prepara tiha ona, tantu joven sira. I momentu ne'e iha Lospalos ne'ebá mós. No momentu ida-ne'e ita-boot partisipa hanesan joven baibain? Joven baibain, sin. La'ós tama iha estrutura ida? La iha, la iha. Mas ami iha, ba ha'u, pesoalmente ha'u iha ona mínimos koñesimentus kona-ba vida militár. Mas de akordu ho orientasoens ne'ebé mak sira fó, husi munisípius hotu-hotu, iha momentu ne'e ne'e sei konsellus, bolu dehan konsellus. Konsellus hotu-hotu prepara, portantu, jovens para atu simu hasoru, portantu, invazaun ne'ebé mak sira prevee. Ne'ebé iha parte Lospalos ne'ebá mós forma tiha ona milísias. Fó formasaun, preparasaun i dia 7 invazaun tama. Iha duni preparadu. Preparadu, sin. Mezmu ne'e iha ne'ebá preparadu. Mais ou menus depois de fulan no tinan maka invazór sira to'o iha Lospalos? Dia 7 de dezembro tama iha ne'e, iha Dili. I tama iha Lospalos ne'ebá, Konsellu Lospalos ne'ebá ne'e, iha dia 3 de fevereiro 1976. 76, kuandu sira bá, prontu, ami oferese rezisténsia, mas la dura. La dura tanba ema mai ho, tantu kompletu, ekipamentu kompletu. Terrestre, aéreu, husi tasi, husi rai, husi lalehan. Prontu, ami la iha opsaun seluk, senão evakua ba iha foho. Ne'ebé família tomak ami sai. Bá hotu iha liur. Iha durante períodu ida-ne'e bá to'o iha períodu balun, iha istória ita-nia luta nian ne'ebé ita-boot hatene mellór. Dehan katak iha períodu ida ne'ebé baze de apoiu seidauk rahun. No iha períodu ida ne'ebé depois ida-ne'e baze de apoiu rahun. Modelu funu iha, modelu funu, ou seja, modelu rezisténsia iha antes de baze de apoiu rahun nian, oinsá? Ita iha, inisialmente ita opta, portantu, guerra de pozisaun. Guerra de pozisaun ne'e, populasaun, portantu, bá hotu iha retaguarda i Forsas Armadas iha liña de frente. Tenta, portantu, detein avansus inimigu nian para atu destrui ita-nia bazes. Hahú husi, tantu ha'u konta parte leste nian. Sin, sin. Ne'ebé mak ha'u-nia envolvimentu diretu ba iha prosesu ida-ne'e. Hahú husi, tantu dia 3 de fevereiro, depois de uma ou duas semanas, diresaun organiza hodi monta barreira. Monta barreira, portantu, a partir de toda a Vila Lospalos ne'e, só sira iha vila de'it. Mas husi foho ne'ebé mak iha vila nia sorin-sorin ne'e, parte leste, parte oeste, parte súl, norte ne'e, ita forsas, milísias das FALINTIL mak, momentu ne'e mak okupa pozisaun sira-ne'e hotu. Hamutuk ho FALINTIL. Hamutuk ho FALINTIL, ho FALINTIL, ezatamente. Okupa hotu. Ne'e duni, iha momentu ida-ne'e ne'e, luta ida ne'ebé direta. Ezatamente. Defende povu sira, ka ita-nia baze sira. Ninia buat ne'ebé mak halo diferensa liu ne'e, mak ida-ne'e de'it ka, ou iha seluk? Diferensa liu ho ida depois de base de depois de apoiu. Base de apoiu. Tantu, hanesan ohin ha'u dehan katak ita opta guerra de pozisaun. Guerra de pozisaun. Guerra de pozisaun. Depois de iha parte leste ne'ebá ne'e, a partir de jullu, agostu, sira halo mini kampaña ida, tipu ofensiva ida, sira konsege infiltra ita-nia baze. Ami tenta, portantu, retein sira-nia avansus, mas la konsege. Ho sira-nia apoiu, portantu, tanques de guerra, bombardeamentus, aviões, morteirus, kañões. Portantu, ami la aguenta, mas sira konsege infiltra, mas sira hanesan infiltra i konsege kaptura populasaun balun. I forsas mós balun mate. Mas depois sira fila. I iha, ne'e iha 77 ona. Ne'e mai to'o ona 77. Sin. 77. 77. Prontu, depois de mini kampaña ida-ne'e, sira kala ho esperiénsia ida-ne'e, entaun, iha 78, sira komesa prepara, organiza an para atu halo ofensiva boot ida, maka'as liu, hodi ataka ba iha baze de apoiu, porque baze de apoiu, úniku baze de apoiu ne'ebé mak konsege, portantu, reziste ho tempu naruk uitoan, baze de apoiu parte leste. Iha parte leste nian. Agora, parte oeste, parte sentrál, la konsege, ho razoens barak. Bele dehan, baze de apoiu iha parte oeste no sira seluk, súl sira-ne'e rahun antes. Rahun antes, ezatamente. Rahun antes. Rahun antes. Antes de 78 ba 79 ne'e ne'e, ita bele dehan katak bazes de apoiu husi parte, tantu husi rai-klaran, mai iha parte oeste ninian ne'e ne'e, ita bele dehan katak rahun hotu tiha ona. Ita-boot nia esperiénsia pesoál haree iha momentu ne'ebá, com certeza sei kontinua nafatin hanesan milísia FALINTIL sira-ne'e, maibé iha ona esperiénsia barak, iha tinan barak nia laran ne'ebé la'o hamutuk ho sira. Depois de baze de apoiu rahun, ita-boot haree katak iha momentu ne'ebá, iha luta ne'ebé mak halo ne'e, nia sai hanesan luta ne'ebé liderada nafatin ka, luta grupál de'it, ou seja, luta pesoalmente de'it maka halo ida. Depois de baze de apoiu. Depois de baze de apoiu. Portantu, depois de bazes de apoiu, ami parte leste organizadu nafatin. Mezmu ke depois de sira konsege, portantu, sobu ita-nia bazes de apoiu, kompañia ida ami-nian, bolu kompañia 017. Ho komandantes kompañias, komandante Mautei ho Latuasa. Depois de baze de apoiu rahun, de akordu ho orientasaun husi Diresaun Superiór da Luta, atuál negosiadór da fronteira, Kay Rala Xanana Gusmão, sira deside, portantu, diresaun deside hodi lansa nia akompaña ami ba iha parte leste. I ami ba foufoun, de akordu ho orientasoens, halo oinsá mak ami atu labele hatudu an primeiru, para atu organiza populasaun antes tama ba iha faze de luta ida. Ok. Mas hanesan, pesoalmente hanesan gerrilleiru ida iha momentu ne'ebá, pesoalmente ita-boot nu'udar gerrilleiru kombatente ida, hasoru situasaun ida be, ida baze de apoiu rahun ne'e, mezmu ke hanesan ita-boot dehan, sei iha organizadu nafatin, sei iha nafatin komandante sira ne'ebé lidera. Pesoalmente, ita-boot iha momentu ne'ebá ne'e, hasoru situasaun ida hanesan ne'e, sente oinsá? Realmente situasaun ida ne'ebé mak dezafiante duni. Balun la aguenta. Porque difisil atu ita husik família. Ita seidauk preparadu atu, prontu, husik família, mas hanesan ohin ha'u dehan, ba ha'u, ida ne'ebé mak motiva liu dehan katak ba ha'u ho kilat. Mas ha'u atu ho situasaun ida-ne'e mak, hanesan ne'e ha'u atu entrega an para atu sira tesi de'it ha'u-nia kakorok lae. Luta fali. Ya. Ha'u dehan, hakarak ka lakohi, ita luta, se mate, mate ona. Ne'e duni prontu família ami konsege, porque de acordo ho orientações komandu luta, família sira tenke ita husik, sira bá, tantu se iha formas de luta seluk, sira bá iha inimigu, hamutuk ho inimigu, depois mak sira buka halo nusá i fó sira-nia partisipasaun. Mas entretantu, ita sira ne'ebé mak forsas, ita tenke aguenta i mantein tantu aseza ita-nia funu ne'e. Ya, depois hahú iha tinan, se não me engano, iha tinan 78 to'o 79 ne'e, em termos grupu nian ka ou organizasaun de funu, hanesan ohin ita-boot rasik hatete, dehan katak sei iha nafatin ka lae. Entaun, iha entre tinan ida 78 to'o 79 ne'e, se não me engano, komandante em xefe iha momentu ne'ebá Kay Rala Xanana Gusmão rasik komesa ona organiza fali funu ne'e, halo mudansa iha funu ne'e, husi funu ida aberta ka hanesan ohin termu ida ita-boot uza, ha'u haluha termu ida, ohin ita uza. Ita opta ba, ita opta funu ida, guerra de posição, guerra, ida ita-boot dehan guerra de posição ne'e, ba fali funu ida ho modelu klandestinidade no ao mesmo tempo ita halo, husi klandestinidade ita reorganiza fila fali forsa de armada entre 78 to'o 79. Ne'e reorganiza ida oinsá mak ne'e, com certeza ita-boot koñese di'ak. Tantu 78, depois de base de apoiu rahun, ami retira ba iha ne'ebá 70, kuaze 78 novembru ona. Novembru dia 22, base de apoiu rahun to'o. Última base de apoiu rahun. Entaun prontu ami retira. Ba iha parte leste ne'ebá, 78 até 79. 79, kuaze fins novembru, haree katak iha nesesidade atu reorganiza Forsas Armadas. Entaun, komandante em xefe, Kay Rala Xanana Gusmão, momentu atu komemora dia 28 de novembru, nia halo konvokatóriu ba unidade sira seluk, ba forsa sira seluk, por ezemplu, kompañia komandante Daitula nian. Mas momentu ne'e, komandante em xefe Xanana Gusmão, nia hanesan tiha ona komandante em xefe? Seidauk. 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 Nia hanesan. Portantu, por inisiativa? Por inisiativa, ezatamente. Por inisiativa nian, oinsá mak atu reorganiza forsa iha parte leste nian, para atu Portantu, hahú ne'e. Sin. Leste, leste. Sin. Para atu responde ba iha prosesu funu nian. Entaun, nia halo konvokatória i husi kompañia komandante Daitula ho Rosito nian, komandante Kalisa ho komandante Jemu nian, sira mai hotu. Iha novembru 79, ami halo konsentrasaun boot ida iha parte súl Vila Lospalos nian, rai fatin ida naran Koliu. Ami iha ne'ebá mak komandante em xefe hodi reorganiza, portantu, forsas husi parte leste nian. I iha altura, reorganizasaun das Forsas Armadas, iha altura ne'e ne'e, parte leste ninian, harii kompañias konsentradas haat i destakamentus tolu. Destakamentu norte, súl, ho destakamentu leste. Ne'e ida halo ona reorganizasaun. Halo ona reorganizasaun, ezatamente. Ba forsa ne'e. I kompañia FC 1, nia komandantes mak komandante Latuasa ho Mautei, FC 2, Daitula ho Rosito, FC 3, Kalisa ho Maunana, atuál Brigadeiru Jenerál. Brigadeiru Jenerál, sin. FC 4, Jemut ho Railakan. Iha forsas konsentradas. Ne'e iha forsas konsentradas nian. Agora, destakamentus de gerrilla mak hanesan ohin ha'u dehan, destakamentu norte, súl, destakamentu leste. Agora, Forsas rua ne'e ne'e ida-idak iha ninia misaun konkreta ne'ebé mak atribui husi. Ne'e duni la hanesan, mezmu ke Mezmu ke iha forsa hotu. Iha forsa hotu, mas misaun la hanesan. Misaun ida-idak nian. Ida-idak nian. Forsas konsentradas nia misaun mak saida? Forsas konsentradas nia misaun ne'e ne'e prepara, fó formasaun ba militares atu ba hala'o asaun konkreta ruma. Agora, asaun konkreta ne'e ne'e, ou ba halo operasaun de asaltu, ou operasaun de emboskada, konforme, depende alvus ne'ebé mak ita hetan. I sé mak prepara alvus ne'e ne'e, destakamentus de gerrilla sira-ne'e mak ba buka dadus, ba akompaña movimentu inimigu ninian, ba akompaña, aproxima, portantu, vila sira-ne'e, hodi hetan informasoens kona-ba movimentu inimigu nian, para depois fó dadus sira-ne'e para atu forsas konsentradas bele planeia i halo asaun. I halo asaun. Nah. Depois de mudansa polítika ba klandestinidade no mós reorganizasaun FALINTIL nian, oinsá maka FALINTIL sira-nia relasaun ho populasaun sira iha momentu ne'ebá? Ou atitude saida maka FALINTIL sira iha ho povu sira? Depois de reorganizasaun ida ohin ha'u dehan ne'e, iha 79 novembru, forsa rua ne'ebé mak eziste iha altura ne'ebá, kria iha altura ne'ebá ne'e ne'e, forsa ida destakamentus de gerrilla ne'e ne'e iha misaun rua. Ida, kriasaun de alvus ba iha forsas konsentradas, alvus militares. Para depois forsas konsentradas sira halo atuasaun. Halo atuasaun. I segundu objetivu, buka oinsá atu aproxima populasaun, hodi esklarese kona-ba tantu objetivu da luta. Oinsá atu esklarese i oinsá mós atu organiza ida ne'ebé mak iha ona konsiénsia hodi fó ninia partisipasaun. Neste kazu, liga ona ba klandestinidade. Exatamente. Duni sira-ne'e iha interkoneksaun nafatin. Mezmu ke forsas la iha knaar la hanesan, iha nafatin interligasaun entre forsas rua ne'e. Oinsá ne'e husi parte ita-boot sira-nian. Hanesan dehan dadaun misaun ne'ebé forsa destakamentu iha. Maibé husi fali, esperiénsia ne'ebé ita-boot sira iha, husi fali populasaun sira, sira-nia relasaun ba ita-boot sira, momentu ne'e buras no aumenta, no iha tan saida ka ou diferente? Ha'u bele dehan katak inisialmente populasaun la'ós dehan katak sira la iha vontade ka sira la iha hakarak atu fó sira-nia partisipasaun ba iha prosesu funu. Maibé ho intimidasaun, ho tantu torturas, ho masakre sira-ne'e mak halo com que populasaun ta'uk iha. Mas atu fó sira-nia partisipasaun ne'e, sira fó. Liuliu tantu hahú, ami hahú husi ami sira ne'ebé mak iha frente armada. Ami pasus, primeirus pasus ne'e ami liuhusi família. Por ezemplu, ami liuhusi ami-nia família, ami-nia família ba fali família, através de família mak konsege, portantu, alarga tiha organizasaun klandestina ne'e. Ne'ebé a partir de, antes, mezmu antes baze de apoiu rahun, iha parte leste, iha tiha ona organizasaun klandestina, iha tiha ona. Oh, iha tiha ona? Iha tiha ona. Tanba ida-ne'e mak sai hanesan fatór ida ne'ebé mak lori komandu da luta ou diresaun da luta deside hodi komandante em xefe, Kay-Rala Xanana Gusmão, ba iha parte leste ne'ebá para atu asegura ida-ne'e. Tanba iha Ne'e mosu rasik, naturalmente. Mosu iha. Depois mak organiza di'ak liután. Sin. Depois de, ne'e ita fila fali ona ba kotuk, mas prontu. Sin. Depois de situasaun ida bolu dehan katak Kriasaun Xavier, bolu. Ok. Iha 77. Ida-ne'e Signifika Reasaun Xavier? Reasaun Xavier ne'e signifika dehan katak momentu ne'e ne'e reasaun, bolu dehan katak Xavier halo traisaun, ok, atu muda polítika Fretilin nian. Entaun prontu, sira kaer tiha Xavier, i ne'e nia ligasaun ne'e ba to'o iha ami parte leste mós kona. Ne'e bolu Reasaun Xavier. Reasaun Xavier, ou seja, efeitu husi Xavier. Efeitu husi Reasaun Xavier nian, kona mós iha parte Lospalos ne'ebá. Iha momentu ne'e ne'e komandante setór, João Silvestre Branco, nia eis-FURIEL ida. Nia komandante setór, nia ne'e mós akuzadu, i kaer duni ona. Kaer duni ona i sira-ne'e ho inesperiénsia ita-nian, sira-ne'e loloos ne'e atu oho, mas prontu, maluk sira balu mak husik tiha, nia bá iha vila, nia organiza tiha ona. Organiza tiha ona, i antes ami bá iha Matebian, ami iha tiha ona ligasaun ho nia. Ne'ebé operasaun ne'ebé mak ami halo ne'e ne'e, ami tiru husi oin, sira husik kotuk. Buat ohin dehan be reasaun Xavier ne'e, kondenadu. Sin. Kondenadu. Mas ne'e, por ser verdade ou por mal entendimentu entre situasaun iha ai-laran iha momentu ne'ebá? Ha'u hanoin pela inexperiência da luta. Pela inexperiência. Deskonfiansas ne'ebé mak la iha fundamentu. Tanba ita-nia inexperiénsia, Sin, sin. kaer ida-ne'e mak hodi tantu kria situasaun iha altura ne'ebá. Oke, oke. Ita-boot, ha'u hatene katak ita-boot maka pesoa ne'ebé besik liu, akompaña liu no kleur liu, la'o hamutuk ho komandante em xefe iha momentu ne'ebá, Kay Rala Xanana Gusmão, i hodi hala'o ninia servisu sira. Hanesan, ha'u husu uluk ita-boot nia sentimentu, hanesan ema pesoál ida la'o hamutuk ho ne'e, ita-boot sente oinsá? Ba ha'u, somente ha'u sente hanesan konfiansa ida ne'ebé mak nia depozita ba ha'u. A partir de 79, 80, ha'u komesa, portantu, akompaña ona nia. Mas ne'e la'o, molok ita tama kle'an. Ne'e la'o por akompaña por servisu ne'ebé mak fó ka, ou tanba ita-boot iha altura ne'ebá iha tiha ona pozisaun ida, pozisaun balu iha estrutura? Ha'u iha ona pozisaun iha estrutura, mesmu antes da reestruturasaun. I depois da reestruturasaun, ha'u sai hanesan komandante pelotaun. Oh, komandante pelotaun. Komandante pelotaun iha segundu pelotaun. Tanba ami iha FC ne'ebé mak ohin ha'u temi ne'e, iha pelotaun haat. I kada pelotaun iha komandantes na'in-rua. Ne'ebé ha'u, iha altura ne'e ha'u komandante pelotaun tiha ona. Pelotaun tiha ona. Mas depois de 80, komandantes na'in-rua, ami-nia komandantes na'in-rua ne'e mate hotu. Ida mate iha kombate, ida mate ho moras. Komandante Mautei, segundu komandante Mautei, mate iha fevereiru, mate ho moras. I komandante Latuasa mate iha dia 5 de maio, iha 80 ami tiru malu, nia mate. I iha juñu, ha'u sai ona segundu komandante, ba iha Ba iha FC ne'ebé mak ami hela ba. Iha ona FC, la'ós ona pelotão. Momentu ne'e. Pelotão. Sin, FC, FC. FC, mas pelotões ne'e FC nian. Iha FC nia laran, iha FC nia laran. Ha'u fila fali ba buat ida ohin, ita-boot akompaña pesoalmente ema ne'ebé responsabiliza ba komandante xefe iha momentu ne'ebá. Halo knaar ida hanesan ne'e, sente difisil oinsá? Difisil. La'ós fasil. Piór liu iha situasaun ida funu. Porque komandante em xefe, ami iha altura ne'ebá, ami-nia konsiderasaun ba nia ne'e, konsidera nia hanesan, nia mak hanesan arkitetu ba iha be prosesu funu ne'e. Oke. Tanba ne'e mak ami iha devér, iha obrigasaun morál, oinsá mak atu asegura ninia. Asegura nian para atu nian bele hala'o, atu kondús prosesu funu ne'e. Ne'ebé, prontu, hili ha'u, i ha'u akompaña, ha'u hala'o nia, hodi hala'o nia servisu, hanesan ohin ha'u dehan katak primeiru, tantu konfiansa ida ne'ebé mak nia fó ba ha'u. I ba ha'u pesoalmente ha'u dehan katak ne'e responsabilidade ida ne'ebé mak ha'u tenke, tenke hala'o. Mas ne'e, hala'o de'it iha funsaun hanesan fó de'it seguransa ka, ou iha servisu espesífiku ne'ebé ita-boot tenke halo? Iha servisus balu ne'ebé ke espesífiku. Liuliu, ne'e iha 84 mai leten ona, iha servisu balu ne'ebé ke espesífiku ne'ebé ke nia fó ba ha'u. Liuliu, haree ba komunikasaun oinsá mak halo ligasaun ho esteriór. Oke. Ho rádiu ida ne'ebé mak ita iha. Hodi halo ligasaun esteriór. Ita ko'alia ona ba esteriór nian, ba esteriór konserteza ha'u husi laran. Iha fali relasaun ho lideransa kreda nian ou ho Santa Kreda rasik? Ita-boot sira-nia relasaun oinsá iha, mezmu antes de funu ou depois, antes de baze de apoiu rahun ou depois de baze de apoiu rahun? Amu hatene, ita-nia populasaun Timor ne'e maioritariamente katóliku, mezmu antes funu. Ita-nia relasaun ho igreja ne'e buat ida ke ita bele dehan katak istórika i relasaun ida ne'ebé mak difisilmente atu kotu. Inseparável. Inseparável. Ne'e hanesan kompara ho vida ema nian. Se vida ne'e la iha mak, nia la iha. Ne'ebé, para além de ida-ne'e, ida ne'ebé mak motiva liu ami ho igreja nia pozisaun kona-ba prosesu, ida-ne'e halo com que tantu emosionalmente relasaun ida-ne'e ne'e metin liután. Sente, sente. Porque amu hatene, durante prosesu funu ne'e ne'e, para além de organizações internacionais, ita bele dehan Cruz Vermelha Internacional, sira seluk, maibé sira ne'e ne'e, ita bele dehan katak só através de ita-nia Igreja Katólika mak sira bele hetan informasoens ne'ebé ke ita-nia populasaun sira pasa liu. I ami. Liga ba ita-boot nia servisu hanesan momentu ne'ebá ida ne'ebé tenke koordena ho liur, fasil liu ita-boot iha kontaktu ho kreda? Iha. Iha, i ha'u bele dehan katak primeiros enkontros ne'ebé mak halo ho igreja iha parte leste ne'ebá. Katu Xanana halo iha 82, enkontru ho Dom Martinho Lopes iha parte leste ne'ebá. Iha momentu ne'e mak Mehara? Iha Mehara, ezatamente. Iha altura ne'e, Dom Martinho Lopes fó motivasaun ba Katu Xanana, oinsá mak atu muda nia estratéjia polítika. Ita-boot iha ne'ebá hotu? Momentu ne'e ne'e, ha'u, infelizmente, iha enkontru ne'e ne'e, ha'u la partisipa iha enkontru ne'e, mas ha'u hatene enkontru. Sira na'in-rua de'it, ne'e, ko'alia sira na'in-rua de'it. Com certeza, ita-boot ne'ebé akompaña Katu Xanana tenke ko'alia ho ita-boot. Motivasaun ida oinsá? Kontinua nafatin? Ida-ne'e, ha'u bele dehan katak ho ida-ne'e, ida-ne'e mak fó hanesan maiór impulsu ba iha prosesu funu nian. Tanba depois iha enkontru ne'e ne'e, primeira liafuan ida ne'ebé mak Dom Martinho Lopes fó sai ba komandante em xefe, liafuan nia dehan hanesan ne'e: joven, se ó hakarak manán ó-nia funu, ó-nia estratéjia ó tenke muda. Ne'e signifika dehan katak nia tenke opta polítika de unidade nasionál. Oke. Ya. Ne'e iha 82 nia katuas ne'e ko'alia tiha ona ida. Ko'alia tiha ona ba nia. Ya. Se hakarak manán, tenke muda ó-nia estratéjia polítika. Estratéjia polítika. Ne'e duni, 82 nia komesa hanoin ona, 83, ne'e hanesan kontaktu dame ne'ebé mak akontese iha 83, ida-ne'e hanesan kondisaun ida ne'ebé mak nia prepara di'ak liután atu deklara ninia estratéjia polítika kona-ba unidade nasionál. Ne'e duni hahú husi ne'e ne'e hanesan karik ohin ita-boot dehan impulsu maka'as be, hanesan atu loke dalan ida para depois katuas xefe, komandante em xefe mós prepara para depois bele halo deklarasaun polítika. Neste kazu, la'ós de'it ba Timor, maibé deklarasaun polítika ida ba mós liur. Ya, ezatamente. Se hanesan ne'e ita-boot tenke ser, ita-boot mak servisu maka'as liu iha parte informasaun nian, iha momentu ne'ebá. Informasaun, quer dizer, ha'u la halo parte iha informasaun sira-nian, mas ha'u iha parte seguransa nian. Seguransa. Ha'u-nia responsabilidade ne'e iha parte seguransa nian. Mezmu ke servisu ida ohin espesífiku ida hanesan dehan koordena ba relasaun para atu hato'o ba liur. Depois de ne'e, com certeza, kontinua nafatin. Depois de ida-ne'e mai Dom Carlos. Ezatamente. Kuandu mosu Dom Carlos, ita-boot sira sente oinsá liután? Tanba, se não me engano, Dom Martinho ne'e rebentar. Ya. Ba hasoru liur fali iha ne'ebé rebentar. Depois mai ne'e mosu Dom Carlos mai, neineik, neineik mak foin iha, ita-boot sira komprende iha pozisaun kreda nian ka nafatin ne'e kontinuasaun? Ha'u bele dehan katak depois de primeiru Dom Martinho Lopes kuandu hahú kontaktu ne'e. Kontaktu ida-ne'e, depois Dom Carlos mai haklean liu, halo luan tan, i prontu, através de ida-ne'e mak konsege, portantu, dokumentu sira ne'ebé mak ita hakarak haruka ba iha exteriór, ba iha amigos, ba iha organizações Nações Unidas nian, liuhusi, maiór parte liuhusi, portantu, Igreja Katólika. Liuhusi Igreja Katólika. Iha momentu markante ida, vizita João Paulo II nian iha 89. 89. Ita-boot sira momentu ne'e iha ai-laran, sensasaun saida mak mosu? Ami sente hanesan vizita ida-ne'e, vizita ida ne'ebé mak importante ba iha prosesu funu nian. Porque iha altura ne'ebá ne'e la'ós dehan katak difisil liu, mas ita bele dehan katak susar uitoan, ema rai-liur, liuliu Nasoins Unidas i organizasoins internasionais boboot sira-ne'e atu hatene liu ita-nia situasaun ne'e la iha. Mas iha momentu ne'ebá, depois de visita do Amu Papa, Amu Papa ne'e. Ida-ne'e, iha momentu ne'e ne'e, iha demonstrasaun ida. Iha demonstrasaun ida-ne'e mós, ita bele dehan katak perante iha Amu Papa, entidade másima relijiaun katólika nian a nivel mundiál. Klaru ke ema hotu-hotu, ema hotu, matan. Ya. Ne'e ne'e, nia impaktu ne'e boot. Ya. I ida-ne'e, ita bele dehan katak impulsu boot ida ne'ebé mak ita hetan iha ita-nia prosesu funu ne'e. Ita-boot hanesan ema ne'ebé maka servisu parte informasaun nian, ida akompaña Xanana Gusmão. Será que antes visita João Paulo II nian ne'e, ita-boot sira iha tiha ona informasaun no hatene katak sei iha visita? Informasaun, iya. No mós ita-boot sira iha kontaktu ho maluk sira ne'ebé organiza para atu realiza duni visita ne'e? Informasaun iha. Informasaun iha. Só ke orientasaun husi tantu atuál komandante, agora negosiadór, mas uluk komandante-xefe, nia fó orientasaun ba joven sira iha vila para atu halo asaun ida perante tantu vizita ida. Momentu ne'e iha ai-laran, ita-boot sira akompaña oinsá? Buat tomak ne'ebé, no sentidu, loron ne'e, determinadu loron ne'ebé vizita ne'e la'o ne'e, ita-boot sira akompaña oinsá? Ami depois de baze de apoiu rahun, liuliu líderes, kuadrus polítikus sira ne'ebé mak iha esperiénsias. Ami halo operasaun barak depois de konversasoens ne'e kebra tiha, halo levantamentu armadu. Ami, operasaun ne'ebé mak ami halo, ami konsege hetan rádius. Rádiu sira-ne'e ne'e, sira akompaña hotu. Akompaña i liuliu, por ezemplu, o Ketua Xanana, Konselleiru Bere Malailaka, Konselleiru Mahudu, sira-ne'e ne'e, rádiu ne'e la falta. Ne'ebé situasaun internasionál, situasaun rejionál, sira sintoniza. Diariamente sira sintoniza hela. Ne'ebé kualkér vizita, kualkér akontesimentu ida ne'ebé mak atu mosu ne'e ne'e, sira hatene tiha ona, sira antisipa i fó ona orientasaun. Ita-boot sira sente Papa ninia vizita ne'e, depois de Papa nia vizita ne'e iha mudansa balu? Iha ita-nia luta ne'e, ita-boot sira. Nia impaktu ita-boot sira leitura katak iha mudansa? Iha mudansa de opiniaun públika, komunidade internasionál. Iha, iha. Ha'u bá fali ita-boot kontinua, depois de independénsia, ho esperiénsia ne'ebé iha tiha, ita-boot opta kontinua iha FALINTIL. Ida-ne'e ita-boot sente tanba saida? Xamada ida ka ou sente obrigasaun ida? Depois de ita ukun an tiha, ami muda ba iha Aileu. 2000. Ba iha ne'ebá para atu harii Forsas Armadas ida agora. Mas iha altura ne'ebá ne'e Estadu Maiór fó opsaun. Sé mak hakarak mantein iha Forsas Armadas, i sé mak hakarak sai. Iha altura ne'e ha'u-nia desizaun, ha'u prefere, portantu, mantein ho instituisaun ida-ne'e, ho objetivu prinsipál ida. Katak ha'u hatene definisaun ne'ebé mak Komité Sentrál halo, da Fretilin halo, ba Forsas Armadas Libertasaun Nasionál Timor-Leste, FALINTIL, iha misaun rua. Ida libertação da pátria, ida libertação do povo. I iha Aileu fó opsaun, prontu, balun sai, mas ha'u dehan katak lae. Ha'u tenke kontinua, porque misaun ida seluk, ne'e ida do povu ne'e seidauk. Ne'e seidauk. I ha'u, tanba saida mak ha'u prefere, portantu, vida militár ida-ne'e, porque dezde ha'u ki'ik ha'u-nia vida preferensiál ne'e vida militár. Tanba ohin ita-boot dehan, iha eskola sira mós aprende. Porque ha'u hatene ba ha'u-nia an katak atu harii Forsas Armadas para atu konsolida Estadu ida-ne'e. konsolida ita-nia independénsia ida-ne'e, kbiit ne'ebé mak ha'u iha ne'e ne'e, só liuhusi instituisaun ida-ne'e. Tanba ne'e mak ha'u hili vida ida-ne'e. I prontu. Kontinua kontribui ba. Kontinua até agora. Ba ne'e. Ita-boot haree, com certeza, uluk ita-boot sira esperiénsia iha ai-laran FALINTIL ida ho ninia forma ida, nia espíritu ida. Agora iha tempu independénsia nian, ita-boot hanesan ema ne'ebé ai-riin mós iha FFTL. Deskulpa, FDTL, FALINTIL Forsa Defeza Timor-Leste. Ita-boot haree FALINTIL Forsa Defeza Timor-Leste tuir ita-boot nia mehi ne'e tenke sai oinsá? Ita-nia mehi ne'e ne'e hakarak oinsá atu profisionaliza instituisaun ida-ne'e. Porque hakarak ka lakohi dala mak ida-ne'e. Só profisionaliza instituisaun ida-ne'e mak ita bele dehan katak bele asegura nia misaun ka nia papél ne'ebé mak define husi Konstituisaun. Sein profisionalizasaun, difisilmente atu implementa objetivu ida-ne'e. Tanba ne'e mak ami iha Forsas Armadas iha programas, iha planus ba formasaun ema. Ita investe, instituisaun investe ema barak ona ba iha áreas oioin. Ida-ne'e ho objetivu oinsá mak atu profisionaliza instituisaun ida-ne'e. Pesoalmente, ita-boot rasik hanesan be pensamentu pesoál. Ida-ne'e ha'u, ida ohin ita-boot esplika, ha'u entende hanesan buat ne'ebé enkuantu institusionál. Maibé pesoalmente, ita-boot nian rasik halo nu'usá? Ha'u-nia an rasik ha'u bele Tanba ita-boot rasik FALINTIL ne'e duni. Sin. Pesoalmente ita-boot nia nu'usá? Ha'u-nia an rasik ha'u bele dehan hanesan ne'e. Prontu, enkuantu ha'u sei ativu, ha'u-nia preokupasaun mak ida-ne'e, oinsá mak atu ha'u prepara ha'u-nia an para atu responde ba responsabilidade ida ne'ebé mak instituisaun sei fiar mai ha'u. Ida-ne'e ha'u-nia obrigasaun. Ne'e ba F-FDTL nian. Tau hamutuk esperiénsia rikusoin ne'ebé mak ita-boot iha ne'e, esperiénsia ida riku tebes ita-boot iha, mehi ne'ebé mak ita-boot iha oras ne'e daudaun. Ba Timor-Leste ita-boot hakarak haree ne'e oinsá? Ha'u-nia mehi mak ida-ne'e. Hakarak atu Timor ida ne'ebé mak sai hanesan nasaun ida ho modelu. Porque ha'u fiar. I ha'u hatene katak ita iha. Ita iha kapasidade, ita iha rikusoin para ita bele atinje ita-nia mehi ida-ne'e. Só que infelizmente ita sei iha situasaun ida ne'ebé mak ita bele dehan katak sei dezafia ita. Oinsá mak ita atu ultrapasa situasaun ida-ne'e para atu ita bele realmente kria kondisoens ne'ebé mak atu hadi'a vida digna povu nasaun ida-ne'e nian. Maibé esperansa boot nafatin hanesan ita-boot sira esperimenta? Esperansa la falta. Hanesan uluk, mezmu ke situasaun ida difisil, se ita lakon esperansa, ita bele dehan katak ita moralmente ita tun i fizikamente entaun ita labele liu ona. Mas se ita iha esperansa nafatin, ita bele dehan katak ita sei bele, sei. Maluk telespetadór sira, esperiénsia moris Señór João, Jenerál, Brigadeiru Jenerál João Miranda Aluk Decart nian, la'o iha dalan moris ida nakonu ho sakrifísiu, nakonu ho dignidade, nakonu ho vitória, ne'ebé halo ninia moris ne'e folin tebes. Nia moris folin ba nia, folin mós mai ita timoroan sira. Sakrifísiu tanba oferese nia an hodi luta ba Timor nia libertasaun, dignu tanba defende liberdade ninia an nian rasik no mós timoroan sira hotu nian, no vitória tanba ho ninia sakrifísiu no ninia defende dignidade ne'e lori timoroan sira hotu ba ikus mai hetan ita-nia vitória, ne'e asegura ita-nia independénsia ne'ebé mak iha. Hein katak Brigadeiru Jenerál ninia esperiénsia moris bele fó mós roman mai ita sira ne'ebé maka sei moris, liuliu ita sira ne'ebé joven, atu ita-nia moris, ita bele hatene halo sakrifísiu, ita bele dignifika ita-nia an, ita bele luta nafatin to'o vitória iha ita-nia moris loroloron. To'o ba ne'e de'it ita-nia hasoru malu iha programa oras ida edisaun ida-ne'e nian, ita sei hasoru malu fali iha tempu seluk ho Maromak nia tulun, com certeza. Agradese barak dala ida tan ba ita-boot nia prezensa hodi fahe esperiénsia moris nian ne'ebé folin tebes ba ita hotu. Obrigadu. Obrigadu.